Hola chicos, estoy aquí con otro video y el día de hoy vamos a tener otro torneo de Hot Wheels Monster Trucks con el cartón de rampa y los autos chocados de plástico. Oh no, la rampa está aquí de nuevo. Ah sí, mira, está de vuelta. Bueno, ¿qué estamos esperando? ¡Corramos! Ah, sí, verdad, vamos. Ay, y por cierto, ellos van a competir con los autos de Hot Wheels, incluyendo un invitado sorpresa, que lo veremos en acción. Así que bueno, pues, empecemos. Primer combate. Mercury Sogar Dairy Delivery. El camión monstruo y el auto de Hot Wheels se preparan. Es más grande, es Hot Wheels. ¡Wow! Oh, Mercury Sogar. Y va muy bien, pero después se sale de la pista. Y Dairy Delivery aprovecha para avanzar al primer lugar. Y después llegar hasta donde están los autos aplastados de plástico. ¡Qué carrera! ¡Felicidades, Dairy Delivery! ¡Gracias! Vamos a repartir hasta la meta. 16 Cadillac ATC-VR 5 Alarm. Aquí tenemos una carrera entre dos vehículos de color rojo. Es más grande, es Hot Wheels. A ver, repetiremos la carrera porque los dos vehículos 5 Alarm y 16 Cadillac ATC-VR se salieron. Así que vamos a repetir. Es más grande, es Hot Wheels. ¡Ah! Se salen de nuevo, repitamos. Es más grande, es Hot Wheels. ¡Wow! ¡Qué choque! Eso fue increíble. Tenemos que ver eso en cámara lenta. Sí, 5 Alarm ha sonado la alarma para darle a los camiones otra victoria más. 16 Cadillac ATC-VR se le acaba la gasolina. Y 5 Alarm tumba los autos aplastados de plástico para ganar. ¡Felicidades! ¡Suban el calor! Jeepster Commando 1967 Will Trash It All. A ver quién gana en esta carrera. Es más grande, Hot Wheels. ¡Ah! ¡Qué locura! Jeepster Commando de 1967 iba adelante, pero empieza a tener problemas con la dirección de sus llantas y Will Trash It All le dice: permiso por favor, que esta victoria es para los camiones monstruos de Hot Wheels. Y después baja la velocidad y después a centímetros logra tocar un auto de plástico. Auto aplastado de plástico. ¡Felicidades! Gracias. Sorten la basura. Muy bien chicos, vamos a revisar este nuevo auto. Aquí lo tenemos. Nos dice que es de la serie HW, los 80s o The 80s. Y aquí también dice Go back in time with these favorites from the 1980s. Y nos dice que es la pieza 8 de 10. Ahí miramos el número 80. El logo Mattel aquí. Y este carro es la pieza 101 de 250. Muy bien chicos, vamos a sacarlo de su empaque. Ay. Muy bien chicos, aquí lo tenemos. Les presento a DMC
DeLorean. Que lo dice aquí abajo. DMC DeLorean. Miren qué bonito es. Es de color azul. Ahí dice DMC DeLorean. Con el color naranja. También estoy viendo color amarillo, blanco, negro. Igual los rines son blancos. Las ventanas están como si fueran una escalera. Y los vidrios tienen este hueco aquí. Y ahí vemos el timón, los asientos, todo lo que se puede ver ahí. Y bueno, pues lo vamos a mirar en acción. DMC DeLorean, Roger Dodger. Carrera de 2 vehículos azules. Es más grande, es Hot Wheels. ¡Ay, no! Veamos qué pasó con estos vehículos azules. A ver, DMC DeLorean iba bien, iba al frente, pero después se sale de la pista y choca. ¡Qué mala suerte! Tenía pensado ganar, pero Roger Dodger se pone adelante y cruza la meta para ganar. Y ha tumbado 0 autos. ¡Felicidades! Gracias. A toda velocidad. Después de una clasificación increíble, pasemos a la segunda ronda. Dairy Delivery, 5 Alarm. Escucha, 5 Alarm. Yo soy un camión de reparto, así que es mejor que dejes de salvar vidas. Yo necesito repartir golosinas a todo el mundo. ¡Ja! No, si yo subo el calor. Es más grande, es Hot Wheels. Vamos a ver. Dairy Delivery ha tomado una gran ventaja sobre 5 Alarm. Pero 5 Alarm se sale de la pista. Se sale y después Dairy Delivery baja la velocidad y chocan los autos aplastados. Felicidades. Gracias. Entrega especial. Will trash it all. Roger Dodger. Abran paso, Roger Dodger. Tengo que encargarme de la basura que está ahí en la pista. Ja, no, si yo la recojo de primero. Es más grande, es Hot Wheels. Muy bien, la repetición nos dice que Roger Dodger salió de primero de la rampa, seguido de Will Trash It All. Pero después, más adelante, vemos que aquí Roger Dodger se sale de la pista por algunos centímetros. Y después, no sé quién ganó. Diría que Roger Dodger, porque aprovechó el momento para acelerar. Creo que sí, estoy en lo correcto. Roger Dodger avanzó para cruzar la meta aquí. Y Will Trash It All ha tirado los autos. Así que bueno, pues Roger Dodger es el ganador. Felicidades. Gracias. Ahora la basura será mía. Ok. Es la final. Es colorido. Es muy recreativo. Es un camión que ni siquiera deja de repartir. Denle un aplauso a Dairy Delivery. Es rápido. Es muy furioso. Este auto con flamas ni siquiera va muy lento. Denle un aplauso a Roger Dodger. Chicos, para la final hemos elevado un poco la rampa para que después los camiones cojan mayor velocidad al bajar.
Así que veamos quién gana entre estos dos. Es más grande, es Hot Wheels. Se salieron de la pista, vamos de nuevo. Es más grande, Hot Wheels. ¡Woohoo! ¡Increíble! Veamos la primera repetición. Sí, los dos se salieron. Ven, ahí sale primero Hot Wheels Delivery, o Jerry Delivery, como se llamarlo. Y después Roger Dodger también. Después, esto es lo que pasó más adelante. Hot Wheels Delivery manda a Roger Dodger a chocarse con una pata de mi cama. Jerry Delivery se estaba moviendo lado a lado y cruza la meta para chocar con los autos de plástico destruidos. Ahí lo tienen, amigos. Hot Wheels Jerry Delivery es el ganador. ¡Felicidades! Gracias. Muy bien, chicos. Espero que les haya gustado. Suscríbanse, denle like. Y nos vemos. Adiós. Entrega especial.